tagpang iti tangatan. Inapalabas na ibagan ni Toro ken ni Altea ti maipanggap iti panagpasyarda iti kabarbaro a resort ni Don Braulio akadwada ni Billy. Iti mansyon, kinumusta ni Don Augusto ti laboratorio ti Cebu. Iti saan na nagbayag, sinuko ni Billy ti Don tapno aginanada ijay daan a hideout. Mas daw mat ni Altea no apay nga adda iti paraiso ni Don Augusto. Saan matan ang natuloy iti ipapandakuma iti kabarbaro a resort, gaputa bantayan ni Billy ni Don Augusto iti hideout. Iti munisipyo, sinurot na Billy ti grupo ni Mayor Carrion, ngam napaida amang kam mag iti mayor, gapo iti kinaado dagiti buyot na. Itagagayem, tengganyo ti tuloy ti nobela tayo ang napauluan. Tepang! Iti tangatang! Nakita yung langarodan ni Mayor Carrion, ngam apay adiyo pa'y lakinamagtawanan pain, ha? Ado ngamin dagiti alalay na boss. Ang mga numay sagmak kami lang no lumaban kami kadakwada. Saan arason day tapili? Nagpanunot ka kumamot ana imbag, Iti kasta, adamot serbi na dagiti ibaybayad ko ken ka. Boss, Nakapoy ti diskartem, Billy. Tinaramedyo. Sinuro ti kumati nagturungan dagiti awanan bahin. Tapno ammo tayo, no sa dino ti paglemlemengan daya tao. boss. Ala, pumanaw ka ni ti sangwanak. Tamangan no si kapay ti paltugak. Pumanaw kan, tawan metlaang ti serserbim. Sir, apay ang nagsardeng tayo iti dayto a lugar. Sa bali ti agparparik na kanyak iti dayto a lugar. Nalawa agay ti makitam dita. Ngem pulos nga awan ti makitam a balay. Sir, nalabit asungadan laeng tinalawa a gate. At dalaki ti makita a balay no suruten ti dalan niya agpaunag. Husto ka. Pribado a lugar dayta. Ngem ti pagsidawak. Nakitak idi asimrek dita ni Altea. Anya? Saan lang ni Altea ti nakita kasimrek dita? No diket uray ni Don Augusto. Agayem ni Don Braulio. Sir, sakbay amadanon ta dayto a lugar. Nalabsan ta ti baybay. Iti makannawan apasit ti direksyon ti baybay. Iso apatsyak nga iti ungto dayta adalan. Kat igid mismo ti baybay. Wen. Nalabit a resort ti adda dita, Goryo. Ha? Sir, at darumar ako tse manipod iti malawa agay. Dayjay. Inlukat dan tidak kalagayt. Ni Don Augusto tinakalugan iti kotse. Kat nimot Billy tinagmaneho. Sana tinted ti sarmin ti tawa ti kotse. Iso ang nalawag ang makita tinaglugan. Sir, jak natlaw nga dagayam tao ang nakabantay iti gate. Naglingad lagayam ti awanan bain. Iso adita nadlaw. Nalawagan kanyak ti amin. May sa daytoy a hideout dagiti sindikato. Sir, sa dino pa iti papananta? Surutan ta ti kotse nagluganan ni Don Augusto. May salang ti dalanan ti lugar. Patsyag asaan pa'y anak adayo dagiti. Sir, iti nagbeddengan ti duwa nga ili. At nagsanga adalan. Ang mga nagsikko day jay, kat saan ta na masurutan? Sakbay amadanon dati nagsanga adalan. Patsyag amakamatan tayo da. Atong ti malabsan ta abagbalay dito. Ha? Sir, ti kutya surutan ta. Nagsardeng da iti restaurant iti igid ti highway. Wen Goryo. Ay, isardeng ko ti motorsiklo iti saan unay nga adayo kadakwada. Mga nisi ka ti ato, Billy. Sana kaya't ni siya na mabisinan nisik ka. Agyaman Don Augusto.
Saan na parekot ni siya ti kwarta? Iso na amin na kayat ni Sika. Gatangan ni siya. Pinapatag, Sika kini siya ti kanayo na kadwa. Entiende? Wando na gusto. Basta sika. Aramidag ti amin, tapno maparagsak ka. Muy bien. Day tati kayat ni siya. Alaen ni Sika da ito'y nagatan. Allowance ni Sika. Agyaman ak doon na gusto. Mapanidata. Iti laboratorio ti Siabo. Kayat ni siya na makita. Wando na gusto. Nabayag ka di yung nakikita ti laboratorio. Ganti baro hideout. Husto ni Sika. Iti kabarbaro na hideout ni amigo Braulio. Ti ayan ti laboratorio ni siya. Nalabit na ado ti makita ken naarami din na Siabo. Mangala ni data ti Siabo. Naramatan ni data. Anya? Nangagnisi ka, timbaga ni siya. Agaramat ni data iti Siabo. Agaramat ni data. Sir, sabali mo nanda ito lugar. Wan Koryo, simrag ti kotse iti gate. Katapag isulang ti kotse adumalan. Akikidla ang ti kalsadang agturong iti adayo a lugar. Nalabit niya agturong iti kabakiran ti akikid adalan, sir. Jak nam namaan nga addagayam akikid a kalsadang agturong ditay. Santa nasurutan ti kotse. Pagdua-duaan mananda ito asimrakanda. Kastamot nita kayo, Bi. Kumusta nita kayo? Dito'y laboratorio ni siya. Muy bien. Saan na madanagan nita kayo? Ikan ni siyak nita kayo iti kwarta. Basta sayatan nita kayo, ti trabaho nita kayo. Tapno saan anaimot ni siyak. Billy. Kaya't ni siyak na makita dagiti kararamid na siya po. Anto ti nakasagana na mai-deliver siya po doon na gusto. Inkargamin ni ti attache case. Lugatanan ni Sika ti attache case. Adeta, doon na gusto. Wow! Primera klase na siya po. Malah, irikimot lang ni Sika ti attache case. Matungpal, doon na gusto. Malauping, mangisagana nita kayo ti mainom narak. Danggaya nyo ni siyak na uminom. Kartingan nita kayo. Rosalia, tulungam lagan dagiti serbidora tayo ang mga sikaso kadagiti mangmangan. Inak mo tulungan ni Marcelina iti kusina. Wag Amalia. Datayong ti mga sikaso iti pakanan. Awan mo't daal ti akenturaw. Anya pahingay. Agtitinulong tayo. Tapno ad-ad pay nga umado dagiti suki tayo amangan. Matad kayo man, di patis ni tayo. Ay wan sir, mabitlaang. Ha, ti lalaki adumaw dawat iti patays. Apay, Rosalia. Kasla nakikita kaun. Inyawatan ti serbidura ti patis kinkwana. Asino nga minday ta alalaki, Rosalia? Wan, malagip kaun Amalia. Kadwa idinibili da ita lalaki nga imunag iti may sa asilay iti mansyawn. Anya? Buyot ni Don Braulio da ita. Diyos ko. Sana balay, dinak nakita. Ti serbidura ti masidagkan kwa na anang yawat iti patays. Ala, mapankalangan ijay kusina, Rosalia. Dakamin ti makaammo ditoy.
Mapankan, tama nga numailasin nakapay ti lalaki. Diyos kay, anyang matinti kastoy amarikriknak. Makas asawa ako na talaga. Nilatan Ma'am Althea ti pampanunutak. Iturturod kun samot ni bagakan kwa na nga asawa akon. Tapno saanan nga umatayupay kanyak. Yak lakit di maaklon nga asawang ti sabali ni darling kong Althea. Mabagtitak siguro. Si kamad gayam, ma'am. Adda ka lang itiisip ko. Ita kala at anagparang ka. Anya? Adak itiisip mo, kunam? Ma'am. Saan ka ang maiwaksi itiisip ko? Si kalatan tilinaon ti pusok. Aday ta ka manin ako, naktoro. Gayam, ma'am. Apay ngay masidag ka kanyak. Adda ka tinapatag ngay bagam, ha? Awan, nakita ka lang nga agtugtugaw dito salas, isuway nasitgan ka. Kasta ka di, ma'am. Saan ka makaturog? No agkidamag. Siririing ti isip ko. Agduduma dagiti mapampanunot ko. Agpadatangarod iti marikrik na, ma'am. Agduduma mo't ti mapampanunot ko. May panggapkan ka. Anya? Apay mat? Makaas-asawa ak nga minahon, ma'am. Anya? Nagrigat ti kasasad ko. Inaldawlatan nga aburido ak. Toro. Ma'am Althea, sumsumgaden tiriknak. Nang runak at nagulimak tirabi. Sakat, imasidag ka kanyak. Anya ka din ti mapaspasama kan ka, Toro. Ori lag pangato kan agpababa dagiti kiday mo ako mitkita kanyak. Saan pa yan ang mabilang ti panagkiram mo? Talaga akasta ti matak. Nang runa no adda na pintas a babae iti sangwanak, ma'am. Anya? Di nakatawaan, Ma'am Althea. Ay, di nakman angawan akas taturo. Am-amukan. Sanak nga gang angaw, Ma'am Althea. Pudno amin ngay bagbagakan ka. Apa yan nagsinaay ka, ma'am? Diyak mapupuot ang tiyag sinaay, Toro. Kaya tasawan day ta. Adda na ipampan adagansan diti barukong ko. Anya? Nadaduma. Kalatlatan ti panagulimak ko. Kasla na bambanok ti riknag. Makiasawa ka nga minan, ma'am. Tapno mapunas ti dagansan di tabarukong mong. Anya. Adang mo't tinakasagana ang mga asawakan ka. Nooman nugot kalakit di ang makiasawa. Awan iti panunot ko day tapan nakiasawa, Toro. Ado pa'y tinaskan nga aramidak. Dakamatak man tinagan ni Miguel. Ma'am. Adda ko may bagakan ka. Anya day ta. Nariknak mat idi nga da pa nagustom itigayam ko ani Miguel. Nukas pangarigan ta si bibiyag ni Miguel. Isu ka diti kayat mo ang mga sawakan ka? Imposible day ta apang panunutem. Nukas pangarigan kunakmat, ma'am. Okay. Wen. Aklonak. Ay ayatak ni Miguel. What? Nila ang nana Rosalia ti makaammo iti amin. Iti may sa Arabi asaan ka makaturog. Ada text kanyak ni Miguel. Kat iti day tamat la ang Arabi. Iso ti adda iti isip ko. No maminsan kakurak ni Miguel. No maminsan mat. Sapsapulak kat kayat ko ang makita. Ma'am Althea.
Na maisublipay ko man ti panawan. Siya kon tinangibagakan ko na. Iti marikrik na. Nagalas man akitaan at ipayan mismo a baba iti mangibaga iti ayat na iti maysa a lalaki. Ngamawan anyaman na kanya dayta. Tinapatak. Maibagak iti lalaki. Nga iso kat ay ayatak. Ma'am Althea. Nila ang Miguel tinakariknak iti kastoy, Toro. Kinapudno na. Agar arami dakla ang iti wagas. Tapno makado anak ni Miguel, iti papanak. Kasta ka di, Ma'am Althea. Toro. Naragsakak no adag iti apay ni Miguel. Diyak may lawlawang, ti kinaragsak ko. Uston, Ma'am Althea. Agarubos ang tilwak ka dagiti bagbagam. Apa yan? Masaksakitan ako, Ma'am Althea. Bumtagan ti barukong ko. Anya? Oh, danggam ti barukong ko, Ma'am. At ibalbalikas na. Anya ti ibalbalikas na? I love you very much, Althea. Kunana. Anya? Kakadwa! Iti ito yung gundaway. Titay paluspusan dayjay a mayor. Wen Billy! At dalang ni Mayor Carion iti opisina nandito yung munisipyo. Limod asar kag ti opisina na. Asa na makadlaw dagiti bodyguard na. Nga magsagana kayo. Billy, nagkalain! Natutagin ti buyog ni Mayor Carion. Wen, amok ti raramidak. Aramidak ti amin tapno makastra kag iti munisipyo. Asaan na makadlaw dagiti buyot na. JD, lima! Nakatagder tayo iti San Unay nga tayo iti ruangan ti munisipyo. Gundaway kon kakadwa. Noon yaman ti mapasamak. Amuyon ti ramidan niyo. Agalarto kayo. Sana humbar nagbayaga kayo opisina. Agang nadakitan. Diyak kaya ti maitulad ka ni Congressman Marasigan. Saan nga mo nagiti babae dito yung munisipyo ti legal nga aramid ko. Nalapit at ti sekretarya ti agtok-tok-tok. At dangamin nang ibaunakan ko na. Mayor Carion! Billy! Anya ti mapasamak iti dayta gundaway. Gagayem, ti uliwan na dinggan ti tuloy ti nobela tayo ang napauluan. Tepang! Iti tangatang! Tepang! Iti tangatang! Inapalabas, saan lata nagbaligi ti grupo ni Billy amang kamag ni Mayor Carion. Iso akas taunay ti pungtot ni Don Braulio. Nagtultuloy ti panagpaliw da Goryo ken Miguel. Sinurot na ti kotse ang nagluganan da Don Augusto ken Billy. Nakita na ti pagduaduan na dalan niya agturong iti adayo a lugar. Kabayatan na, naipagamit ni Toro ken ni Althea amakas asawan daytoy. Ngam saan niya inkan kanu ni Althea dagiti imbagbagan ni Toro ken kuana. Iti panagmaymaysa ni Mayor Carion iti opisina na. Timteng ni Billy. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo ang napauluan. Tepang! Iti tangatang! Sana rumba nga agbayagak iti opisina. Agan nadak itan. Diyan kaya ti maitulad ka ni Congressman Marasigan. Saan nga mo dagiti babahag dito yung munisipyo ti legal nga ramid. Nalabit at ti sekretaryak ti agtok-tok-tok.
At ang amin ang ibaunakan ko. Lukatamlatan tiri daw. Mayor Carrion. Pili. Mayor, di kan mas daw no adak ita dito yung opisina. Kaya't nakamakasarita ni Don Braulio. Aniya. Napatagtibaganakan ka. Iso asumurot ka kanyak, Mayor Carrion. Las ka na makasaritak ti Mayor, iti daytoy nga ili. May panggap iti linag kan kapya. Asidega ko niti opisina ti Mayor. Sa balit ti jar ti lalaki anang kuyog kini Mayor Carrion na pumanaw. Tumalangkyaw. Nagsenyas ti lalaki ti kadwa na itiruar. Ituloy ko ti magna, kat surutat ida. Pertingam timag na, Mayor Carrion. At pasimple ka lang at bagaam dagiti tao may tirwar asanda sumursot ka. Limad na nakapatulong ti paltukukin ka. Pumatay ka na tignay kay titakas. Haniya. Mabitlay, Mayor. Asino ti? Soldado. Ak, karnala. Sekamat gaya. Sa dino ti papanan nyo, Mayor. Apay ang nakadagkat ka dito alalak. Diyos kay, ipasimple nga ilamang ti pagtuko. Akwa. Sir, gayam ko ni Mayor Carrion. Adalabit papanan mi. Saan ka di, Mayor? Owan. Ada papanan mi, Colonel. Napatag ko matipagsaritaan ta, Mayor. Numabalin, ikan nagpaiti oras mo, tapno makapagsarita ta. Lalaki, pasensya kan. Napatag ti bagag ti ni Mayor Carrion. Napatag uran. Sayang tika nito. Simang pati soldado itay kinasarita natin, Mayor. Sana ka basta makapagtignay. Kilaat mo nga da simang patapulis. Kasanomat nga man, Billy. Mismo nga ti munisipyo, ti panggamagan tayo kini Mayor Carrion. Imposible taramidan tayo. Di kami pampanunutag. Ang mga nusan tayo manin ang makita ni Mayor Carrion, kalpasan ti panaggapo na iti opisina na. Tayo ko nakanutin, Billy. May mimbag pa no paltukan tayong nadya, Mayor. Day tamat ti kahit ko mapasana. Ngumbili ni Don Braulio nga iso mismo ti mang patay ti dayja, Mayor. Ang arot taramidan tayo ita. Agsubli tayo ni Dimansyon. Siyak ti mangilawlawag ka ni Don Braulio tinapasamak. Ala, pagandara mo ti kotse, Juanito. Juan, itibiyang ti pulisya kan militar. Nasken laonay ti koordinasyon may panggap iti linak kan kapya iti daytoy nga ili, Mayor. Gusto ka, Colonel. Itinapalabas nga daw, nariribok ti ilimi. Adu dagiti matiltili wa droga kanuan niya paya klase ti krimen. Mayor, adda na awat ko akid daw surat. Manipod iti regional office ti pulisya. Adda na pagnunumuan dagiti opisyal alas kanya may katan iti organisasyon dagiti scalawags. Aniya. Sigon itinabasa kiti kidawa surat. Dito masakupam ti ayan dagiti dadumang scalawags. Colonel. Dagiti scalawags timang daddadael iti napintas nga imahe dagiti uniformado a pulis wenno militar. Mayor, pacheck anaamwamon dayto ang panag. Gaputa sikat ti ama iti dayto nga i. Wan, naibagan kanyak ti hepe ti pulisya. Mayor, may sasaludsod. May samat asungbat. Hanya dayta, Colonel. Adda ka di amom. May panggap ka dagiti scalawags. Ako, awan, Colonel. Awan ti sabali amadmadlaw ko kadagiti pulis. Sigurado ka, Mayor. Wan, masigurado dayta.
Biddo tinakalanad iti kidawa surat manipod iti regional office ti pulisya. Awan ti iskalawags iti organisasyon ti pulisya dito'y ili. No saan na si mangpat ni Colonel Maravilla, nakamagdakon da Billy. Saan may nasiputan ni Billy ngay mo nagiti munisipyo, Mayor? Kaputa munal kayo nagbampantay itirwar ka naglawlaw ti presidensya. Mayor, Sanak matkiding agbutang ka ni Don Braulio tawan ti amok asosigmi. Ngam naskan nga ganadak. No nasiribak, amok ka nasirsirib day jaya Don Braulio. Mayor, Saan na masurutan ti likaw ti bito ka day jaya Don? Iti daytoy a probinsya. Iso ti kadursukan a pangulo dagiti sindikato. Sigurado ka hindi tayo tayo pagpagkampilig. Uwan, boss. Kailangan kami ngayon masilig da dya Colonel Maravilla. Iswadyak may patungpal ti panggap ko kini Mayor Carion. Colonel Maravilla. Italang ang mga ko na itanagan. Ura siyak, boss. Kabarbaro lang iti panagdengeg ko tinagan na. Agam sigon ken kuan na. Napatag ka no ti pagsaritaan na ka ni Mayor Carion. Kasta? Boss, daytoy kapanunutak lang. Anya data? Ang mga nukadwamot ni Mayor Carion day ang opisyal. Paliiwan yung titignay na diya Colonel Maravilla. Ang mga mat na husto ti atap mo, may panggap kan kwara. Asino nga taray ti umawawag? Igayam Benji. Hello? Kumusta kan, Benji? Anya. Kaya't mo ti agbakasyon dito'y probinsya. Sana parikot da ita. Kano ti panggap mo a panagbakasyon? Mala. Ipasukon ka kadagiti buyot ko. Bay! Makalagip ti ka nakagbakasyon dito'y ilip. Di makalit ti syudad ni Benji. Iso, akayat na ti agaliwaksay dito'y probinsya. Urayan nyo, ti ka nakagbakasyon. Urayan nyo tinagsanga adalan nga agturong iti safe house o Bing. Aga po iti syudad ni Benji, kat sana nga mo ti safe house ko. Urad walang ti manguray kan kuana, ta adamat bukod na akot ti. Magtignay kayon, Ubing! Ubing, kailangan nyo na impag dagiti droga nga dagiti bodega. Inton bigat matlaang, maibiyahe na gito'y. Sayatan nyo ti trabaho yo, tapno itad ko mat ti husto asweldo yo. Boss! Apa, Billy? Dagiti droga naggapu iti laboratorio. Alaan kano ni Don Agosto. Ibiyahe na amapan iti lugar da Mr. Chan. Sana parikot na ita, Billy. Sige. Itad mo kan kuwano dagiti kasapulan. Areglado, boss. Nagado dagiti siya bunga da dito'y bodega ita. May deliver ka di amin dagito'y kadagiti parukyano. Wen, basta nagagat lang di dagiti kakadwa tayo. Siya kundi makamo kadagiti daduma, boss. I-deliver ko kadagiti daduma pa'y aparukyano tayo. Good. Ita, tawanan dagiti tubang iti negosyo tayo. Adumanan ti mapaglakwan kadagiti droga. Wan, boss. Nilangan Mayor Carion ti parikot. Sana bale. At anto pa iti sabalingal daw tapno malikidar day diya tao. Tirumbang aramidan tayo. Iparang tayo ka ni Mayor Carion. Agapigpig sa latati grupo tayo.
Nga may ti grupo na. Uwan, boss. Nararigan, basit lang ti grupo na. Small time lang ni Mayor Carion. Ang, tilang Jack kaya. Kat ti panangipit na iti droga tayo iti masakupan na. Uwan nga rod, boss. Ala, tulungan mo dagiti kakadwa tayo dito yung bodega. Taurnusan daan na yung bag dagiti ma-deliver a droga inton biga. Boss, nakapanawon dagiti mapanag-deliver ka dagiti droga. Sinigurado yung kadian na linis ti kalsada apag naan nyo? Ngawan ti bulilyaso ang mapasamag? Uwan, boss. Pinapudno na. Adapin na una ka nagbiyahe tapno nalinis ti pagnahan. Good. Sumarunuak mo na rumar, boss. Nas ka na may biyahik mo dagiti daddo madroga ka dagiti parokyano tayo. Billy, siputan man na yung bag dagiti kakadwam nga gi-deliver. Awan ti panagtalag ko kadagiti daduma at tao tayo. Uwan, boss. Diyak kaya tigaraw dagiti daduma buyot tayo, Billy. No adda mapukaw kadagiti may deliver, biyag ti katukad na. Ma'am, saan ta ka di ang mapanitan iti paraiso? Saan pa ito, Ro? Mapanag iti Campo Santo ita. Kaya't ko asarong karan ti pansyan da papakin, mama. Kasta ka di, ma'am. Saan ka na sumurot kanyak? Takadwa am laangan da na Marcelina iti pakanan. Sige nga rod, ma'am. Agananad ka, ha? Ibagam tulangan ka da na Amalia arimwarak. Kat amangan numalumak to niya agsubi. Toro. Sinurot ko niya kaya ni Campo Santo. Nasiputa ka ni kotse na nagturong tayo. Sa anak mo masinig ka naman. Nakadumog ako makikita ki Panchay. Kaya, nang ipagkamitikan nila itiralo ki Panchay. Imparabaw naman tanti sabong awit na. Paliiwag ni Althea dito Campo Santo. Malaman, gamawantay lang dagiti nanguray kene Benji, iti nagsanga adalan. Ano nga taan tinaramid na? Nabayag ajak nakita ni Benji, iso ang magagaranak mo tan ang makakita kan Juan. Iso dagaya ng tititay. Nakita ko ti kotse ni Benji. Angkan, maragsa ka na ka makakita manin kan ka. Kasta akmat Benji. Talaga asa na nagbalaw ti langam. Nabiskad lata ti pamagim. Wen gaya man kan. Jack korsonada ti ugali dagiti buyot mo anang uray kanyak itinagsanga adalan. Apay, anya ti di mo nagustuhan kada-kada. Awan man la ti nagkablao kanyak. Awan ti respeto da. Anya, May saday tay ti Jack kayat nga ugali ti buyot. Angkan. Amamunak. No adda Jack magustuhan ti ugali na. Paltugak at tagos. agkalma ka lang, Benji. Tilangan pinanunot ko. Buyot mo dagiti nang isuro kanyak iti dalan niya agturong dito safe house mo. Benji, Uncle, apay nga adda ka dito safe house? Adda ka di ilumlum mangam? Tasyakon ti makaamu amang sulbar iti parikot mo. Di baga matagos, Uncle. Asino ni Benji. Gagayem, iliway natin gan tituloy tinupela tayo anapauluan. Tepang! Iti tangatang! Nobela ni Isagani Yalong Bolyeser. Iti madireksyon ken musika. Jonar June Repotazo. Computer Recording Technician Mike Molan.
Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kan daytoy nga istasyon. Tepang! Iti tangatang!